Оттон бүгүн бырааһынньык сүрүн тэрээһинэ, үөрүүлээх парад сарсыарда Дьокуускайга 11 чаастан буоларын курдук Кыайыы болуоссатыттан саҕаланна. Манна коллегам Туйаара Андреева сырытта. Кыайыы өргөһүн өрө туппут саха чулуу буойуна сэрии бэтэрээнэ Наум Слепцов быйыл төһө да 92 хаарыгар үктэннэр оргуйар олох үһүгэр сылдьар. Пенсияҕа тахсыаҕыттан эдэр көлүөнэни саахымакка уонна дуомакка уһуйар. Быйыл университет иһинэн бэйэтэ үбүлээн бириис туруоран сылын ахсын ыытыллар турниры олохтоото. Активнай олоҕу тутуһан күн бүгүнүгэр диэри кэллим. Ол курдук спортка хаахымат, дуобат көрүҥнэригэр оҕолору иитэбин. Ыам ыйын 9 күнэ Улуу Кыайыы Өрөгөй күнэ. Төһө да сыл-хонук аастар бу бырааһынньык суолтата харыс да хамнаабакка, төттөрүтүн өссө дириҥээн киэҥ хабааннаахтык ыытыллар. Бүгүн Дьокуускай куорат Кыайыы болуоссатыгар Олохторун толук уурбут буойуттар сырдык ааттарын кэриэстээтилэр, бэтэрээннэргэ истиҥ эҕэрдэ тылын эттилэр. Да үөрүү-көтүү бөҕө устуһа ыллан, таххан ыллаан туойан, араас салюттаан улахан үөрүү буолбута. Дьокуускай куорат ыты иитээччилэр түмсүүлэрин көҕүлээһиннэринэн түөрт атахтаах доҕотторбут кыттыылара быйылгы парад сүрүн уратытынан буолла. Ыттары уопсайынан туохха танка эһэнэгэр туттар этилэр, онно булана миинэлэри көрдүүр этилэр. Раненыйдары таһаараллар уонна туохтары боеприпастары эҥин аҕалар этилэр. Үгэс быһыытынан Кыайыы өрөгөйүн уруйдуур оһуокайы эдэрдиин эмэнниин оройуттан туттулар. Манна этиллибит ис сүрэхтэн тахсар тыллар эйэлээх олоҕу уһансыбыт ытык бэтэрээннэрбитигэр олохторун толук уурбут буойуттарга ананна. Өлбүт аймахтарбытын санаан ахтан ааһабыт уонна дьэ бу оһуохайдааммыт биир санааҕа кэлэммит күүс-уох ылабыт. Туяра Андреева, Семен Афанасьев, Батый Горохов, Саха телевидениета, Дьокуускай.